Mimmo, ti che hai studiato? Mi metto un attimo a controllare che mi sento un frisci curio qua sotto Eh, fammi vedere Marco, via qua Che ti sei maniato, qualcosa di piccante e roba del genere? Ma, mi sono fatto un frisci bacon stamattina Sì, Mauro, mi sta per fare la sfonata rettale, guarda, guarda Ma a me pare tutto a posto Marco, sei proprio un coglione, Marco, sei proprio un gran coglione, che cazzo ti riti, Marco? No, basta, io me ne vado, io me ne vado, ma le rotte il cazzo, basta Ma guarda che stavo a giocare Sì, gioca su sto pipo Lei al cazzo, guarda, me lo del culo, levate Ma che è sta puzza il zolfo? Marco, è colpa dove ha scommetto? Eh, sì Ma magari ti ha strazzi Mi coglioni Marco, Marco, guarda me Guarda me, guarda Matteo, levate Te fai il culo dopo, levate Matteo Marco, ascoltami Dina chiedi scusa a Mimmo che sei presa Ma non se l'è presa, tranquillo Ma i mortacci tua Che ha detto? Ho detto a mortacci tua, tua, tua Ma si è bevuto il cervello questo Ma tu sia qua scimmia Mo l'ammazzo Marco, per favore, chiedi gli scuse e famola finita Va bene Mimmo, lo sai chi è che ti sta per chiedere scusa per quello che ti ha fatto? No, Mimmo, non farlo Non rispondere, Mimmo Non rispondere Chi? Sto cazzo Che imbecille Marco, sei proprio un coglione Oso Makele Marco, ma non Dai